Kä nhiam ɔ kan wä rɛy ruac a dee jɛ luɔcdä dee lar ɔ kui̱ri kɛ mi ji̱ tuɔɔk kä Sudan. Kä wec cuali Wad Madani kui̱ nɛn te ji̱ li̱w. A nɛy te ji̱ li̱w a näk in ca näk kɛ näk mi jiɛk ci näk mi gɔaa. Kä nɛy te ji̱ li̱w cikɛ ji̱ South Sudan kärɔ tekɛ thi̱n mɛn ji̱ Ethiopia mɛn ji̱ Kenya. Dee jɛ luɔcdä dee lar mi ciɛn ɔ. Min go̱o̱r ruac thi̱n ci mi ji̱ di̱t mi te thi̱n wun mi ŋäc kɔn. Lan tak information ni ti gɔw ti cɛ jek. Ko ala politics duŋ Nuäärä kä Gambel politics jiɛk in very dirty and local one i̱ wal. Mɛn mi ci Nuäärä kuäär rɛwdɛ kä Gambel. Nuäärä kɔ̱kiɛn ba go̱o̱rɛ jɛn kɔm mɔ. La bi Nuäärä gɔ̱a̱c ni ro̱diɛn kärɔ kä jɛn lak malɛ näk ni ciaŋ. Ɛ tɛmɛ ca cɛ tuɔɔk ca loc thi̱n kä Gambel. Ɛn I wonder gua̱a̱th la Nuäär energy kɛnɛ moral kɛ time kɛ confidence jek thi̱n ɔ wi̱n i̱ bɛ mi diɛl kɛnɛ Nuäär dɔ̱diɛn lɛt Nuäär mi dɔ̱ŋ jek. A kiɛ go̱o̱r duŋ Nuäär mi dɔ̱ŋ. Ɛn ɔ mi dan cɛ kɔn tuɔɔk kä nɛy kɛ time mi ci wä Mɔɔd Jul, Mɔɔd Jul mi cɛ kuäär guäl kä Gatluak. Ti ni di ci wä kɔn banɛ gɔny ni thäŋ kuey banɛ rɔ liŋ kɛ wä Mɔɔd. Ci na jiök politics ŋɔ lo̱k jɛ. Thilɛ mi dee kuäär rɛw dee jɛ lat kui̱ kuäär in di̱tɛ. Politics mɔ bɔ jɛn ci kɔn jɛ kuäär Gambɛl ɔ, jɛn dhɔl kɔn bɔ ji̱ Ethiopia dee kɔkiɛn. Kɔ ji̱n mi wi̱i̱ jiɛn wi̱i̱ gɔny ni kuäär rɛw dee päl kuäär in di̱t. Ba ŋäc ji̱ wi̱cdu ciɛk, ŋäc ŋuandu tëëkɛ diw. Kä lot jɛ puc ram lät politics mi ci nɔnɔ wi̱cdu bä kui̱. Nɔmɔ mi ci kɔn loc thi̱n kä Gambɛl mi jiɛk. A nyoth jɛ ɔn in wi̱cdan ŋot kui̱. Ɛn kuäär in di̱t jɛn ti̱ti̱ diaal nhiam dum. Kuäär in di̱t mi cäŋ in Nuäär kiɛ bar jɛ ram in go̱o̱r ro̱o̱ dee jiök mɛn lät imɔ jiäk kɛ nhiam. Kiɛ mi ti kɛ ŋa̱t mi ji̱ ram mi logical bi yi challenge ni kum. Kɛɛliw mi cɛ fail kɛ ɣöö nɛ tɛn dee lät kä society cɛ pak kɛn kɛ lath kiɛ tɛn dee lät kä community cɛ pak kɛn kɛ lath. Ɛn mɔ ci politics mi gɔaa. A mi jiɛk kä jɛn la kɔn mal nɛ kɔn wari mi ci kɛn ɔ. Go̱o̱r jɛ mi tëëk dämuɔr mi ran politics mi ci nɔmɔ cu wä kɔr. Riw nɛn te ran kɛ politics mɔ tämɛ kɛ riw nɛn tin pay thandiɛn jiɛn kä kumä. Kä mun nakä thuɔ̱k mi ci wä ci na rɔ luäk ni ti nɛ tɔ. I don't see any reason mi dee kɛ kumä dɔŋ challenge kɛ jɛ. Ko ni jɛ nin kumä wezira lɛ mi thuk kɛnɛ Doctor Gatluak kua kä bɛl ko ŋu kɛn kɛn itin itɔ mɛ accountable ko yi ti ci kɛn kɛ bath. Wä nɛ kɛ ciaŋ cuɔp in cual wä nɛ ci kɛn ŋar ŋar. Ci kɛn dee ben nyɔŋ rɔ jiɛn itekɛ politics mi jiɛn mi ci nɔ mi lat kɛ kɛn. Nɔmɔ politics mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk min dɔ̱diɛn in cɛɛt kɛ mi ci kɛn ɔ. Ɛ politics ɛ caŋ ɛ kiɛ dɛɛk ɛ ci rɔɔdɛ tok. Dɛɛk na rɔ gac jak gac jiök particularly ŋuɛ̈tni. Nɔmɔ ɛ mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Mi cɛn ɛn mi caŋ ɛ kɛn lɔcdɛ kɛn ɛ tɛth. Tha̱a̱ŋ nath wen i̱ bɛ mi te riɛk mi ci society jek kiɛ community jek thilɛ mi la kɛn a lat bikɛ biɛt. But wen i̱ bɛ yɔ mi ci te mi tɔt mi ci society guäc kä ruaadɛ bikɛ ben nhial ko̱n nɛ direct society kä dee dit. Ni ti ni tɔt lan ka guic ci kɛ gaat ti tian. Cäŋ ŋuan run kiɛ lan ka guic la dhol ti tian ko gan mi tɔt. Gua̱a̱th in rial man cieŋ kä kuec organize kuec clean lɛl jɛ di thilɛ mi la lätdä. Yɔ wen i̱ bɛ mi ci man jiɛn bɛ duel bɔl bɛ lɔ disorganize. Ɛ jɛn ta̱a̱ nɛn ti nɛy tɔ̱nä. Ti thilɛ mi luäk kɛnɛ do̱r wen i̱ bɛ mi ti do̱r kä problem. Kä yɔ bi go̱r nɛ rep kɛ riɛk do̱r. Nɛy ti nɛy tɔ̱ kɛ nɛy ti jiäk ci kɛ nɛy ti gɔw. La kä problem di̱t in dee kɔn deal kɛ jɛ. Ɛ kui̱ ciaŋ cuɔp tekä, mɛn tekä Nuäär zone ciaŋ cuɔp ci doth jɔk. Cin tämɛ te nɛy ti ŋuan before kan wä kɛ jɛ duŋ ciaŋ cuɔp mɔ. Te nɛy di cup liŋ ɛn nɛy da̱r ɔ mi cikɛ gaak. Cikɛ mɛ ci tuɔɔk kä kam Garial nhial dak kɛnɛ Garial Bol Gatkuoth Gay. Lɛ mɔ duŋ nɛɛni da̱r ɔ ŋu go̱n nɛy ti kɔŋ thi̱n ɔ. Bol Gatkuoth Gay ŋa̱cɛ gat Ethiopia, mi thil ram dee mi lar jay ci gat Ethiopia. Gua̱n Gatkuoth Gay ci ruec kä Gambɛl liw more than 25 years. Mɛn tämɛ jak kuäär ŋa̱c kɛ jɛ. Wä kuäth ran ni ji̱ foreigner, dee ran ni kuäth ci ɣän tämɛ la ber ŋuan a kuäth ber tha̱a̱ŋ ni ŋa̱cɛ ni kɛ wä ben gua̱nikiɛn. Kä jɛ kɛn gua̱ dɔ̱ŋ rɛy muɔ̱n kuäth kɛn refugee. Ɛn ran dee ji̱ kuäth ŋäcɛ. Ko bɛ ji̱ disappoint psychologically go̱r bɛ ji̱ damage. Nɛ mɔ case nɛni da̱r. Ɛ nyɔk yɛn ka jak ti ruac ji̱ tëk ka jiök ti go̱r kuäär ka jiök tëk kɛ right go̱r dee kɛ kuäär go̱r. Kɛ ji̱ Ethiopia ci kɛ kɔn i̱ ti kɔ̱kiɛn. Ci dee mi kɔn nuɔ̱ɔ̱ri da̱a̱k kɛ kɔn, kɔn ji̱ Nuer zone da̱a̱k kɛ kɔn kärɛw tëkɛ Greater Akobo kɛnɛ Greater Jikɔw. Greater Jikɔw ba da̱a̱k kärɛw bɛ tëkɛ Gaaguɔŋ kɛnɛ Thiäŋ. Thiäŋ cik ruëc kärɛw ci Gaaguɔŋ cik ruëc kä ŋuan. Ti ŋuandiɛn Doctor Gatluak ti wi̱i̱ kɔam. Ji̱ Greater Akobo ba kɛ wä da̱a̱k kärɛw tëë Gaaguaŋ kɛnɛ Gaajiɔk, Gaaguaŋ cik ruëc kä kɛl. That mean Greater Jikɔw ci ruëc kä bäkɛl, Greater Akobo ci ruëc kä kɛl. Ɛn ɣöö mi lar ji̱ Greater Akobo nɛnɛ dee ni nal ruac ɛŋu lar yɛ thi̱n. Nɔmɔ mi tekɛ kɔn wal ni kä culture dan. Ɛn ɣöö lar duɔr carkɛ cäŋ gat wut kɛ mi ci gat cikɛ mi ruëc wal ɛ run mi ci ruëc ben. Ɛ nyɔk cɛ luny jɔk dee lɛ ka̱m gat cik ti kä ruëc pan. However, thilɛ jɛn tämɛ kä politics tämɛ kä. Duundɛ mi lar nathɛ ci duer. We don't know run ram a dee Gambel gɛr in dee ciaŋ Gambel rial kä dɔ̱ŋ dee ben Greater Akobo ŋa̱ŋ i̱ jɛ mɔ. Ci duer rom lan ni ti tɔ̱ni lar kɛn dee ni ruec cir kɛ mi in ji̱ lul kɛn ji̱ Upeno mi dan ji̱ lul kɛn ca ni ruac kɛ gua̱ bɛr lul. Kɛn ca ni ruac kɛ gua̱ bɛr wi̱c kiɛr la bɛr Upeno. Täämɛ mi cikɛ kuäär ji̱ cia nɛn ci kɛn celebrate. Mɛni täämɛ riɛk ci rɔɔd nyɔk tuɔɔk täämɛ kɛn tuɔɔk wecdiɛn. Kɛn kɛ naan näk täämɛ nak na wi̱i̱ kiɛɛr. Tɔ̱tɔ̱ mi la ran ci duer ŋu la duer thi̱n. Nɔ mi la nath dee ni nath ruac. Ci problem nu. Lan min guic cɛ mi la major issue kä kɔn min dee kɔn deal kɛ jɛ kɔn gaat Nuer zone. Riɛk kɛ ti kä Nuer zone. And I don't know, la min car kɔn kɛ wäär kɛn cäŋ däär ci ɛn dan a go̱o̱r duŋ mi. Dee car in tekɛ nɛy diaal duŋ mi dee Kuoth lɛ kamä dee gɔaa lɔŋ. I need relief. Dee ran dee lɔŋ dee lan nyiŋdu kɔ̱kiɛn tɛth lɔc ran. Nuer zone jɛ ni wä jɔɔk kɛ ciaŋ cuɔp. Thilɛ car tu gɔw. Thilɛ karaba ci tämɛ nɛn yɛn. Thilɛ baŋ kä ca wä bi na kap kä baŋ kun a lɛ ben kap kä Lara. Ni diaal jiɛn a ni kä Wanthɔa ni kä Makuei ni kä Jikɔw. Kä jiɛn di from Wanthɔa ben kä Lara liɛŋ jɛ wa kuram kɛl ku dhiec wä kä luny jɛ kith. Kɛn min cam ni ji̱ kä tha̱a̱ŋ guäthni kä Lara wala baŋ la ril bi nɛ do̱r kɛ te from rɔ̱ ran te ni kɛ juɔk cɛ yio̱k kɛ jek. Kuk la yio̱t bä luɔc jɔk mi ram mi käm ni ki̱n dhieec bä yio̱t bä luɔc gaat kä Wanthɔa. Te tɔ̱ kɔn diaal ŋuci kɔn ka car kɔn wial in te nyuɔn nyuɔn te ci kɛn. Ci kubri in ku Gambel connect kɛnɛ wardan da̱ŋ ŋuan kä Nuer zone. Cɛ stuck cɛ lɛt ci car cuɔ̱ŋ. Lat kɛn guɛyni, ɛŋu mi ci kɛn ɔ. Kua̱r bä thil direction ŋun kɛn ɣöö dee kɛn a form cieŋ tämɛ duŋ Nuer zone. Dee guic la mi di̱t, dee committee, dee kɛ organize. Nɛy ti dee mi la riɛk kä Nuer zone ŋu dee study dee go̱r ba ŋa̱c ŋu la riɛk mɛ duth kɛ zone kɛl jɔk ji̱ zone da̱ŋ diɔ̱k diaal. Ko tämɛ tiɛt jɛ dee i̱ ben i̱ jal nhial tämɛ ca mal na kä Nuer zone la naŋ ni kä Anyuak zone kɛnɛ Majang zone. Ko kɛn tekɛ ciaŋ cuɔk tɔ. Nuer zone thilɛ mi guic kɛ mi thuɔk dee wä nɛn dee wä nyuɔth ji̱ federal. Ti tɔ̱ kɛn dee kɔn focus thi̱n. Ɛ tɛmɛ yɛn particular yɛn Nuäär tekɛ Prosperity Party ŋa̱c yɛn wal gɔw ti kɔn kä ŋa̱t. Kä party kɛl mi dan i̱ kan party kan ni cuɔr i̱ bi Prosperity. Ri̱w dan ti ŋuan ŋäc kɔn rɔ dan. Ɛ tɛmɛ Prosperity Party min ca duec ci rom ni ci kɛn duec kɛ pek diɛn ko kɛn i̱ ti ŋuan kɛn bɛ kɛ benefit. Mɛn yɛn dee yɛ ben benefit ɛ Gambel. Thɔl yɛn i̱ jɛ. Ni tɛmɛ yɛn Nuääri kɛ ɣöö kui̱dun ŋuan, ri̱wdun ŋuan kui̱ yɛn structure duŋ kumä. Ɛn ɣöö Gatluak Ruɔ̱n tɛmɛ kuäär ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä Gambel kui̱ yɛn. Gambel tëëkɛ vice president da̱rɔ. Vice president duŋ party, kɛ vice president duŋ government. Puɔ̱ny a lɛ mi thuc ala president di̱i̱t ɔn. Jɛn both party mɔ kɛ jɛn both kum. Yɔm mun a ben kac rar kɛ duŋ päm deputy ni da̱rɔ, ram la deputy rɛwdɛ min gur a lɛ mi thuc ran party. Ni tämɛ liɛŋä jɛ ɣɔn nɛ, tuɔɔk Doctor Gatluak kɛn Acini ɣɔn ŋa̱t dee politburo rɛwdɛ. Ram dee politburo rɛwdɛ Acini. Jɛn ta̱a̱n ŋäc kɔn kä region ni kɔ̱kiɛn. But therefore, nɔmɔ thilɛ ram dee Acini bɛl thi̱n. Kɔn kɔmdan dee kɔn ka̱n, jɛn ca ka̱n i̱. Dee Anyuak dee kulɛ ben kä kɔm ɛn te Acini thi̱n täm. Dee ku Majang dee kulɛ wä kä kɔm ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kun wärä te thi̱n täm. Mi ca kɔmdun mi ka̱n ca mac cia thɔl ko nɛnɛ gaŋ yɛnɛ. Ɛŋu mɛni Majang ɛŋu cɛ ŋa̱t dee kɛn. Ɛŋu la ŋa̱t ɛmɔ? Cin tɛmɛn mun a kä thuɔ̱k mi ci ɣöö dɔ̱ŋ but nath dual kɛ ŋuan a cin tɛmɛn jek yɛn kɔam mi te yɛn Nuäär in te kä kumä. Ɛ kui̱ Nuäär ci ɣöö ti yɛn capacity i̱ kɛnɛ confident mi te kɛ yɛ kä kumä i̱ jɛn jek yɛn kɔam ni kɔn yɛ mɔ. Kui̱ kɛ ɣöö dual na kɛ Nuäär kɛ ɣöö run guɛcɛ dee Nuäär dee ka̱c nhial bi wec bɛ jiäk. Ci kui̱dun, ci capacity dun, ci confident dun, yɛn nɛy tin te kä kumä, tin la ruec. Kɛ gɔaa bi nar yɛn la thok. Ya mi ci nɔmɔ gɔaa bi kɔn la rɔ̱dan. Ci mɔ gɔaa. Kuɛ jɛ politics mɔ cɛ kɔn näk kɛ dup ti ŋuan loŋ. Cɛ kɔn näk almost cɛ mi 1995. Kä larɛ. Cɛ na näk jɛn i̱ yieth ɣal Pol Dɛŋ kɛ ŋa̱t kɛ dec, bakɛ näk mɛ gan nyiet. Kä cɛ cieŋ cany kɛn cieŋ jan cɛ kɛ näk. Politics jiɛk mɔnɛ kɛ ɣöö la go̱r nɔ bi nuäär bik rɔ̱diɛn bi näk rɔ̱diɛn. Nɔmɔ mi ji̱ ram mi ci ŋɔak ŋa̱c mi ci gua̱a̱r mi cop kä level mɛ this time. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi di wä gɔcni deputy ɛ te kuäär in di̱t thi̱n. Bi kulɛ naŋ ni deputy ŋut dee lat ɔ kui̱ kuäär in di̱t. Wala lat kɛn ti ci rɔ̱diɛn lot. Thandun in tämɛ yɛn i̱ di pay bi raar kuam kuäär in tämɛ. Mi ɛ do̱r mi dɔ̱ŋ ci wä kɛ nuäär lam mi jiɛk mi ca lät kɛ pär wec. Ci raan dee tekɛ Gambɛl in guanan dee raan jiɛn. Instead wä dee raan lat ni politics mi dɔ̱ŋ mi go̱o̱r bi nuäär in näk kɛ jɛ. Gɔaa bɛ te mal.